Салам, хӀурматфусса лакрал миллат. ХӀакьинусса передачалуву жу бусанну дяъвилул шиннардий ятинсса ЦӀусса лакрал районналиясса гӀурчӀруяла парханан, Шяраваллал шяраву тӀивтӀусса 16-мур гӀурчӀал къатрул тарихраява гиву тарбияхъанай бикӀсса гӀурчӀарая. Цайгу краевед, публицист, Шяраваллал шяравасса учитель Сулайман МяхӀяммадовлул 213 шинал ита бавкьусса дяъвилул гӀурчӀрутӀисса лугьануну лавсун. Буру гияра хӀакьинумур передачалухлу. Шяраваллал шяравусса гӀурчӀал къатта ккаккан бувну бивкӀун бур 10 гӀурчӀан. Амма 1943 шинаннин гиву бивкӀун бур туршуннихал ючусса гӀурчӀру. Гайнавагу школалин заназисса кьува. 1952 шинаннин гивули ючӀун ур 69 гӀурчӀ. ЧӀямия тарбиячитал бивкӀун бур биялну ятинсса ва бачӀи ятинталсса. ГӀурчӀал къатлувун багьсса ятинтуран дулайсса диркӀун дур ЦӀусса янна Лахиликкия. Куь гӀурчӀру гьар шинал гьанбайсса бивкӀун бур нитти буттачӀан ягу маччагъан минначӀан. Юхссагу дуклан ремесленный училищелувун, дянимур пиша лахьхьайсса дуккаврил идарардавун. РСФСР-данул просвещениелул министерстволул хӀукмулин бувну 16-мур гӀурчӀал къатта лавкьун бур августрал 4-нний 1955 шинал гӀурчӀру ЧанхьунтӀий. ЛивчӀмий гӀурчӀругу цаймий интернатирдавун ва детдомирдавун тӀайла бувккун бур. Хасанува душру-Веденский гӀурчӀру Хасавюртуллал гӀурчӀал къатравун. Шяравусса ва детдомрал къатта буллун бур ЦӀусса лакрал районналул анаврахьхьун. Гания махъ гикку тӀивтӀун бур районналиясса дуклакки гӀурчӀарансса школа-интернат. Новолакский районналийсси буя, чӀявумий, конечно. Ну, душ буссия Соколова Алла Фёдоровна. Му тиккун багьну буя, бутта дяъвилия комиссовать уну, то есть ранение хьуну, тӀайла вувккуна шавайн. Яла шикку Новолакский районналий, Дагъусттанний арантал аркинну бухьувккун, увкьуна кумагаран. Новолакский районналий му Курпатулущал душгу буя минна ва Алла, шаммагу къашавай хьуна, малярия хьуна ккиба минна. Ми багьну буя больницалий. Яла душ кьабийтуна больницалий, цамма сиппагу увкӀулккун, луглан къатлух там, дабухалдан душ кьабийтуна чӀумайсса больницалий. Ми яла зана къавхьуни душнил хъирий. Тасса такӀий бувна буя му душнин, гаши багьну, мукун бийкӀуссар кӀиягу, нинугу ппугу. А му душ буя больницалий тикку, те ранить хьусса миннан кумаг гӀуллай, шин ласавай ва дувай мукун тикку шивчӀу къабулсувккун. Детдом тӀивтӀувккун тиккун тӀайла бувккуссия му душ. Буттагу, нинугу практически дакӀний бакъар, даже ниттил цӀа дакӀний бакъар мунин. Бутта военный уши букӀунну буя мунин. Тивах цунугу военный ккавккулккун. Ххуну лачӀай батӀа папагутӀий. Ну, папа акъашиву яла кӀувшай мунин. Ну, естественно, атӀун бикӀай мукун. 16-мур гӀурчӀал къатрул площадь диркӀун дур 0,53 гектар. Гьаятру 852 квадратный метра. Ганил идара бавчӀун бивкӀун бур цаппара бутӀрайх. ГӀурчӀруяла пархъанахъисса цугу 1944 шинал бувсса. Гивун бухлай бикӀсар утту бихьайкӀану, канцелярия, пионертурал къатта, клуб, библиотека, медизолятор, карантинналул къатта, дарсру лахьхьайссакӀану ва директорнал къатта. Столовыйлувун бухлай бивкӀун бур кухня, баня ва янна лаххайкӀану. Мастерскойрду бивкӀун бур янна дуруххайсса, усру дувайсса ва тӀаннуя кьайкьойдан лахьхьайсса. Мукунма гикку бивкӀун бур складирдал мукьвакӀану. ХьхьичӀба Мичухъал бусса чӀумал тикку дуссия райцентр, Ярыксу авх. Му райцентр, Мичухъул бизан бувкун, тэ къатрилий чӀунва тикку хъунийсса здание ду. Тикку бий районная больница гу, и детский дом. И вот, натӀиврахъа чӀявми хьунни ххуйсса инсантал тинна бувкуни миннан. ЦӀадуксса зача буссарай ми тикку бикӀсса? Ванава Билал Хахаев, например, ва хьунни известный академик, лауреат госпремии, цӀадуксса инсан. Казахстанный ваная ххуна кӀунна бур. Му сагънавссарай? Сагънавссарай. 82 шин шайх дувая ду ита бакьуна Казахстанный. Кольский полуостровлай яла куртӀ мур скважина бурни муна. Книга рекордов Гиннесалий буссар му Кольский скважина. Ива вана душнийшал гъалгъатӀий тикку интернетрабу посылка гьундунни ва луттирашал. Казахстанный 40 шин хьувкун, ита бакьунни тиннал шикӀул-кунсса махругу бур шичуну. Новолакскому детскому дому и так далее, и так далее. Ва цала канихъ шичунни. Яланай нагу гьан бувкун луттирру. Тикку почталий тӀийтӀуну посылка. Лавсуну цалу, уну харихьунавая тун бун яла, луттирру кулкуни. ЧӀявми хьунни учительтал хьунни. Яла военныйтал буссар. Яла, значит, передовики производства хьунни, колхозртӀай тикку шикӀу зий. Цайгу тин шин къассар, ну, туснакърайн там, тиннал ялув бавцӀуна бияда воспитательтал, хьув кьинигу. АцӀнайрахъ ххилчин бур 9 къатрул зузалт ва 9-ру чараваллал колхозрал ва районналул анурал шутӀрай ялапар хъанай бивкӀун бур. Гавувну бивкӀун бур ХъунмурчӀин саманналия ва тӀаннуя. Гъилишивудайсса диркӀун дур тӀанну цӀухцӀу дирхьун. Гиву бивкӀун бур ацӀния мявя пуч. Мукунмат тукӀбакъа чанибайсса бивкӀун бур кьуния ххува пӀилтӀу чирахърай. Идаралувун шин дурцун къа диркӀун дур. Мунияту шин ласайсса диркӀун дур каруннах, юхсагу кӀивани цахун дархӀусса гӀяравалттай кьали бивхьуну. Канализациягу къа диркӀун дур. Хъунмасса хӀаллай гиву къа диркӀун дур тӀаннул поллу. 1250 шинал гӀяршарал поллу даххана дун дур тӀаннул миннух. 1251 шиннардий 9 къатлух диркӀун дур ца машина, гӀярава ва булгъун. Яла чӀябуну бия 47-м, 48-м, 49-ю бия тикку детдомрабу. Ца кроватрай кӀия шамавтти бихьайба, кроватру биял къахнай. Ца хъунасса, кӀива чӀивисса, ми къавахӀин ширу кроватрай муксса мукун условия дакъа. Ну, яла условиярду дандуни дия районналия, республикалия гьандуллай. Тиккун даже шараба гӀурчӀу бучӀайба задукан. Шарда къадикӀайба, тиккун дикӀругу, чӀятӀругу гьарза ахъулсса дияндайба, ну, багьайсса пуцци. 9 къатлуву бивкӀун бур медизоляторгу. Дахьва кьамул буллалисса гӀурчӀру халбайсса бивкӀун бур. Агарда азарсса бухьурча, хъинхьун цӀакул карантинналул къатлувун бакьайсса бивкӀун бур. Дукра дукайсса диркӀун дур гӀурчӀарал столовийлуву кьиналун мукьилла. Ца столланух шабикӀайсса бивкӀун бур цакун 40 гӀурчӀ. ГӀуннасса чӀумал гӀурчӀру хӀалабуххайсса бивкӀун бур личӀи-личӀисса художественный самодеятельнострал кружокир дабух. Балайлул, къавтӀаврил, литературалул, физкультуралул, акробатикалул, чӀявасса натуралистнал, музыкальный кружокир даву кармун, мандарин ва дачӀури шин лахьхьинбайсса бивкӀун бур. Мукунна детдомраву диркӀун дур патефон, шанма комплект шахматирдал ва шашкирдал. ДиркӀундур бильярд. Пионерский къатлуву радиолух вичӀи дихьайсса диркӀундур. Зури кӀилла оьрчӀаран ккандайсса диркӀундур кино. Гъинттул лагерьдайн тӀайла буккайсса бивкӀунбур. Библиотекалуву даяйсса диркӀундур буккултрал конференциярду. Луттирду, газетру, журналру буккайсса бивкӀунбур оьрчӀаран. Республикалий хъанахъисса олимпиадирдавух, спартакиадирдавух, музыкальный конкурсирдавух детдомрал оьрчӀарал гьурттушинна дувайсса диркӀундур, бугьлай хьхьичӀунсса кӀанттурдугу. Хъуннасса къулгӀас тарбия бавриву дувайсса диркӀундур оьрчӀру зунттавун, вацӀравун, колхозирдавун, машшайн, къурдарав экскурсиярду бан буцлай. Тарбия ххуйсса, дарсру лахьхьайсса, гьарачат байсса оьрчӀаран бахшишру дулайсса диркӀундур детдомрал каялувчитурал. ЧӀявусса би оьрчӀрузани кружокир иттайн. Кружокру бигьил бичӀи-бичӀисса. Шикку сурат хӀуруна уссар, ми посещать байсса кружокир иттайн. Например, сапожная мастерская. Шуаев Гьамзат исса усси, руководитель сапожной мастерской. Вана шикку швейная мастерская. Жунда-хъуни минна дурсса занавескар дуна. Вана физкультурный кружок. Вана оьрчӀру домашний задание дуллай. Яла деревообделочный усси, дикку кӀантту буллай ми. ЛичӀи-личӀисса таммия зару. Швейный кружокирду буллай би занавескарду, дурсса яннарду, яла скатертьру, салфетки, вайми-тайми зару. Сапожныйли почти цина усру оьрчӀаран дуллай би сапожный мастерской. Нукун оьрчӀарангу ххуди зайвунну дару. ОьрчӀругу гьарачат дуннал бикӀайба. Хъуними илу буцӀукун, лягла кьацӀи тӀиссакума, оьрчӀарангу отдача дикӀайба. ОьрчӀал къатлуву ялапар ханахъисса ятинтурал кьинирду лагайсса диркӀундур укунсса тагьарданий. Гьар кӀурххил дайсса диркӀундур физзарядка. Яла кӀурххилсса дукайсса диркӀундур. Хъирив школалин, яла ахтайнсса дукайсса диркӀундур. Ахтая махъ гӀуннасса чӀун дикӀайсса диркӀундур, му чӀумал тӀуркӀутӀун бикӀайсса бивкӀунбур. Лахъми классирдаву дуклакисса оьрчӀру подсобный хозяйстволу хазун хъуниминнан кумаг бан гьанбайсса бивкӀунбур. ГъаттарАн, гӀанакӀан дукра дихьин, багъраву уртту риттун, шшин рутӀин, мукунна цаймигу давуртту дуллан. Яла гьантайнсса дуркукун дарсру лахьхьайсса диркӀундур, хъиривгу шанан лагайсса бивкӀунбур. Нужмардий цал хуллун кьини шшинавун бучӀайсса бивкӀунбур. Ларгмур передачалий жу бивсию кӀира дадачӀан. Шамилчинсса гӀалххигу багьуна Чапаевкаллал шяравасса Алилова ПатӀиматлучӀан. Ва бавнабур 1295 КӀуллал районналийсса Барнихиял шяраву. Мурадов Ширвани ва ШамайтӀисса нитти-буттал кулпатраву. Нинуппу личӀихьуну 89 бутта гӀяралин лавгукун буттал шанничӀа аливчӀунбур ПатӀимат. КӀаттул буттай личӀихьуну кӀевварсхьукун, хӀуннаял юца уссуну ниттил, кӀва уссугу ивкӀуну, мунал шамма душбия ятинтал. ГӀятӀун дикӀайба пяву цурда, тӀулвал акьлул оьрчӀру хъама бивтуна уссул ятинтура хатӀи. Яла 89, 81 дягӀбихьунни, 89 бутта армиялий лавгунни. Ми уссурвагу лютӀунни. Нагу буттал шанничӀа укун, тукун, кӀукун. Буттарсуду дия гӀурчӀ бакъасса, а буттарсуйл хӀарачат буну, кумаг буну, занакьна байва гӀяпавгӀаннацил. КӀанищал къуллугӀллавгун кӀа, щуну буссар, жуну шяраваллил ялу кӀий. КӀий, щуну ххяллу къуртал хьунма кьасса майдан буссари. КӀуйллавгуну ххяллу хлабайлав хъун кӀикка, му бутта армиялийсса чӀумал. Му буттарсуйл туххунгу буцӀайва дарваг, циххунмагу шану буцӀуну. КӀикка ялавай, тихачил цӀувкӀулла дазуй хилавай хьун, цӀувкӀулла кьакьачайва кӀванин, бучӀайссияв хӀакьину, гьунттий кӀварххилва бивзун гаваччав баххалла гайссияв. Мукун хкъуйсса гӀурма бия, Аллагьнай шукру чаттит. Яла бизан бувну шилун. Шилун бизан бувну. Бизан бувсса шинал буттал извещение дуркӀунма гӀурппи бувну бури. Колхозрал ва советрал председательтал бувкӀун зих извещение дурив, шилтӀиватӀи мархху вишлай гай гӀятӀисса хъами дукканнулли хъандувна. ТӀайлан бусаннитти щална базу, макъа бахълай кьабуй тунтӀи хъинну къарччан бивкӀун буссияв. Яла чӀвахху буссия, хьуру кӀратусса кӀива уссу бия, жул чӀвахху къаттри буллуну, кӀай жулра шварабусса гьалгъуннан маччасса буну. КӀватаннил адамина ия, ивкӀун гикку детдомрай га ия, куматусса. Детдомрай заместительну уну, та щалссанил кунни, танал щалссанил бургуттул душ кунни. Ина кунмасса душру бургех кунни, дугу дуклай, ватигу хъанай ххойну, бутта армиялай учӀарчан, саппай бучӀанссана, хъа бучӀарча батуги хун кунни. Га лавгуру ахта къунмай бивну, гикку ца къатта бия, кунмасса гиву, пастилгу дулуну, гаххуну, гакьини бани бувну вувкӀун буну, вати къабуну, гиву хьугу дувну гьунттий, паша тӀиссай душрасса дия, ганил купӀатӀсага бувну га къаттлубу. Утту вишин бувна. Зурзу буллунни, малярия сукку хьуну. Ай, балай тӀий бия, душру къав тӀий бия, гай гикку шиндула тӀий дулайсса тукӀуй, къая бурукъа гайсса бия. Яла га увкӀунни, гӀяпавгӀаннавцал Расул чайва ганайн, фамилия къакӀула, га заместитель увкӀуну. ПатӀимат цукун бурайщин къадуллай бурча, буливанин кухнилай чайла сиракӀун гьанбувну, чайгу хӀечӀанбувну. Вати занакьна хьуну. Яла на тӀайлану бусан, та учительнал ва бузлайсса хабар кунма гьарза лаххайсса бив. ПӀяматӀ ххуйсса духьунсса яттулла. Гикку ацӀня цава барзував детдомрай дарсгу ххуйну лаххайссия. Гайналу кумургу байссия. Ххуйсса му Казимбаг тӀисса, фамилия къакӀулли, ЦӀуртташасса ия воспитатель. ХьхьичӀ Юнус тӀисса уя, яла МухӀаммад-ХӀажи тӀисса дучӀиясса бия, жагьилтал бия гай. Гай бакъа хьуну лавгун бия, дуклал лавгун бивкӀун бия гай. Гуржанас тӀисса бия, ГьунчӀукъатӀатусса воспитательница. Яла ца Акниев тӀиссагу увкӀуна, на шардай дацавай чӀумал, ацӀня цава барзував детдомрай. Ну, директор бия Марзи тӀисса. Ганилна Шакири шунсса халкь бувкӀугун, ПатӀимат нанун хьуну, цилва хьхьичӀгу бацӀан байвав гӀяпавгӀаннавцил. Га дахьва ккаяфлун шархьусса чӀумал на бутта армиялай увкӀун саппай лавгссара. ГӀурчӀал къатлуву ПатӀиматрул бувну бур 14 барз. Яла гӀяралия бутта увкӀукун, ганащал ва буттал щаннищал ялапар хъанай бивкӀун бур. ПатӀимат зий бивкӀун бур колхозраву дояркану. Колхозра бугу ванил дукъавайсса даву хъадиркӀунду. ЗахӀмат буллай адат хьунилтӀи. Дояркану бунийгу хьхьичӀунсса ккаккиярду ккаккандайсса диркӀунду. 1950 май кушинал Чапаевкаллал шяравасса хӀухчин щархьун ххува душва кӀия арс унну ур. УьрчӀру бувайхтугу колхозраву зимма бивкӀун бур ПатӀимат. Буттащал зий адат хьусса ванил адаминал даймургу, хъаннил даймургу хӀарцӀсса давуртту дувайсса диркӀундур. Жу дарсрая букӀувкун, ахтайсагу дувкуну, аса тӀинкка дуссия Аминат исса щарсса дия ачкуйгу бивхьусса, кастеляншай гай, ххалав суянна гай, уту дуккан гай, гвани чӀадикӀвайва, кастеляншачайва гванин. Гвани чӀан гьанбайвав жу, булира зинна вязанияла хьхьин даучара, вацӀи куружияла хьхьин даучара, мута дуруххалла хьхьин даучара, кӀванил ба кумур бара кун гьанбайвав кӀин. Яла на кӀанил кумур байссия, уту дуккайссия гай пхьинав, диттамранди чилай, кӀанашку сукудуллай, гай уту дуклакки байвав на, гванил щавивкӀун, гай пхьинав янналих, уту дуккайссия 29 душараргу янналих. Лахьхьин дайва гванилгу, яла ттук цинма душну нану тӀийдая гва. Буттав чӀандиссар армиялай ккуссия. Буттав чӀарчагу булуннача, на ина дуккуйнгу ба, на ина ххуйсса душ бура. Нану тӀийдая уьрчӀ бакъартӀий. На диттамрая бувкӀувкун. Гиха документру гьанбувну бия, укун дарс лахьхьайсса ххуйсса душ, мунил дукрузу ялкъа хьунтӀий. Насу тӀийя бутта акъая, буттал шар бакъая, тӀайлану бусан. Бугу тай ттуярва мюршисса, шиннардил мюршисса, 12 шинал мюршисса бия тай, на гьансса классраву. Мунияту нарагу хъит хъакуссия. Маха хьхьичӀа чан тӀувкуну, бакӀма гъулун щуну, дакӀнин багьунни. Вечерняя класс дивтӀуну буя. Вечерняйлин занан дивра. Мукьвилчингу букква, ххуьлчингу, раххуьлчингу, шамма класс букквагу. Яла авилчинна бун занай бачӀи хьуну кьабитав. Мугу цукун кьабитав, ацӀба класс бувкӀусса душ бия, бухан къав хьуну бувкӀун. Ттун ини сиду цирив, тӀиххикӀун цирив муниягу панатӀия дакъая гва чумал, тӀайлану бусан. Яла Абдулмажид дисса ккурклиясса директор уссия апавалнавцал. Шамуьла увкӀуна гва адамина, на ина кӀва бунакис ккалин, я педучилищел бун, я гва торговыйл бун бакьиннаттул душ. Ви бу гьунар бури, ина суьркъиран кьацӀ хъабиллан тӀиссаратӀий. Мунаттул чайсса макъбу бия, ацӀба класс букквин къав хьуну, миннаща ттуща арулва бувкуну шайссаритӀий. Авлиясса бакӀрал, муна мукун къав хьуну луьйтӀун. Утти пашман хьуну дикӀара гьаксса. Ххирасса на кӀулмагу ттун кӀулмийгу, 15 дулуннав зихьхьун, пхьинавннах чӀявусса салам буслай дура. Пхьинавннан цӀакьсса 15 цӀа тӀий дура. Аллагьнал хъинмур баннав гьарсса чунал. Ттул куявтура хьунгу 15 дулуннав, душара хьунгу дулуннав, внуктура хьун дулуннав, правнуктура хьун дулуннав. Мукьва правнук бури, цукун забуссарив лащин халкьав хьусса. ЛивтӀуралгу апавалнав, утта бийнна хьунгу 15 дулуннав, савъараттал къадукканнав, лухчи гьалак хъаданнав, хъуни миннан хъинмур дакӀнин багьаннав. Я Аллагь, муслихӀят баннав хъинчулий. Дакъа къарцингу къабарнав, дуну бахиргу къабарнав, къаттиран цийкунгу къабарнав, чинацӀи мягьрумгу къабарнав, чинавна хьун цӀакьсса 15-рту дулуннав. Цалва-цалва дакӀниллав щусса, бутӀри Аллагьнал булуннав чинавна. АцӀнияй раххилчинмур Чирваллал 90-луву. Хъуни хьуну бур цӀанихсса лакрал балайчитал Жамал ва ГӀяли Абакаровхъал нинуппугу, Зайнутдин ва нину. Нагу мукуна, му детдомрай хъуни хьусса нитти буттал 9-ра. Мийгу мёршину буна та замана зяхӀматсса буя история. КӀулнан гьарцаннан кӀулсса арцуксса зяхӀматсса замана бикӀсарив. Мёршину буна нину-ппугу лийтуну, нину-хъру лийтуну, геминнал ппухъру дяъбирдая занакъ хьуну, мукулличӀсса оьрчӀру хӀукуматрал диттаумирдин буцлай хъуни бувссар. Бусайба ниттилгу, бутталгу диттаумирдая чӀявусса бусайба. Мёршину буна нину-ппу литяхту хӀукуматрал диттаумрайн бувцуну хъуни бувсса. Ми цал гъумук диттаумрай бийкӀун бия Яла-Махъа шилун, Новолакск районналин бизан бувсса чӀумал шилун бувцуну га Яриксу чараваллиял шярабу диттаум бикӀсар, гиккун бухлахисса кӀанай кӀи ххоллул ялувба. Микку хъуни хьуну бия ми, меба класс образование гиккурал арсундия. Мукунма чӀяву-чӀявусса нитти буттащал диттаумрай хъуни хьусса, миннал оьрмалул инсантал КӀуллиттун районналиясса, миннал цанна чӀан цасса ччаву, миннал багьу-бизу, миннал воспитание чӀявуми, чӀахъинну чӀявусса Новолакский районналий буссар, диттаумирдай воспитать хьуну хъуни хьусса нитти буттал оьрчӀру. Ге мёршину бунава диттаумрай аьрхӀал буссия куну ганий нукъуртал къахьун 200 балли, 100 балли вежултӀий мукун бухху буккулий аьдат бувну, цалва оьрчӀабунгу, мукуннасса ччаву дуртун дуя миннал хӀакьинусса кьинигу, жийнува учинна жуща вакъашар муксава ччаву дутан оьрчӀабун, иннал му чӀумал дуртусса ччаву уттигу ге хьуна бавкьсса чӀумал ца 200-су хьуна бавкьсса кунма аххаришиву духхьар чурхавун. Зайнутдин увну ур 1944 шинал Лакрал районналий Чараваллал шяраву. Вайннал кулпатрава бивкӀун бур ххува оьрчӀ, шама аьрсва, кӀива душ. ЦӀусса Лакрал районналин бизан байхту, Зайнутдиннул нинува ппу ливтӀуну бур. Яла Зайнутдин гьан увну ур Чараваллал шяраваллил оьрчӀал къатлувун. 1944 шинал июньналий Каспийскаллал интернатравун тӀайла увккун ур шивату. Зайнутдиннул Севастопольлай ремесленный училище бувккун бур. Яла судоремонтрий заводраву муххал устанну узи ивкӀун ур шиккува Севастопольлай. 1952, 56 шиннардай ххирил бахтагьалтраву къуллугъ буллай ивкӀун ур. Яла Хасавюртлин зана хьуну, Чартубай заводраву автокранщикну узи ивкӀун ур. 1960 шинал Чараваллал шяравасса Алиева нину бувцун, 68 шинал чаравун бивзун бур вайннал кулпат. Макьсса шиннардай накӀлил хъусли хацузисса мащилий зи ивкӀун ур Зайнутдин. Нинущал аьрхӀал хъуни бувну бур ца душва, мукьа аьрс. Нину зи бивкӀун бур Ждановлул цӀанийсса колхозрал нисдай заводраву. Зайнутдин ивкӀун ур 1984 шинал, нину тӀурчча 95 шинал. Бувччунугу бур цӀусса Лакрал районналий Чараваллал шяраву. УрчӀулчин, ацӀулчинсса классру мува Наваккуллал школалий къуртал бувну бия миннал. Ппу ловгуния училищелин меба класс бувккуну мах, ниттил ацӀба класс къуртал бувссар Новокулинский средний школалий. Тикку танил даннирдугу, арцазагу учительтуралгу бусайба дуккурил чулуха хьхьичӀунсса бикӀайба. Куну мунил дуккурил школа къуртал бувсса чагъар тучӀаба шаппагу буссар, му кьиматир дах уругун чӀалан бикӀар ккалай бикӀсса куц. Яла дуклан гьан хьуну бакъая мунища. Дакъа хьунсия каши мукунсса. Лаккийба. Лаккийба, кӀийба чарабу, кӀиккуба лийтӀуну бия. КӀивайбагу, буттал маппу Саъдуллагь Абакаров дяъбилай занакъ хьусса. Ти 2000 диркӀсарив къакӀулли, Хъинну хъуний хьунугу литӀун бакъай минналми ниттил бусаврин бувну. Буттал му цацу ва личӀунния, цинявнину ппу уссурссу цаягу сагъну бакъая чӀивинувна литӀуну. Духьунсия цӀуцӀа бурду дяъбилул замана, байбихьса чӀумал ккаши бухьунсия, мекь бухьунсия, личӀи-личӀисса цӀуцӀа бурду диллай бухьунсия. Миннал нитти буттахъал азар цӀуцӀа бу га би литӀаврил багьана ци бикӀсарий мукун гьарцазагу хъакӀулли. Ми дакӀний бикӀансса возрастра бу, ми мюрши, хъиннува мюршину буна литӀуну бия. Буттал бусайба нину къашарай дакӀний рицан утту дирхьуну, пастилланий диркӀуши бутӀи, а ппу мунан дакӀнийя гьазуну цувагу чӀивийсса цува хъамалахну цайнгу дяъбилиллавгусса мунал ттиликӀ дакӀний дикӀайба, мунан яла мукун хъинну дакӀнийгу хъайкӀайба. Бабан нитти буттал лажиннагу дакӀний дакъая, хъиннува чӀивину буна литӀуну бия нину ппу муний. Жул цассу мукьа уссу, цӀана шама уссу, буру жамаллавгунни жуятува чӀун дакъа. Жул циняв музыкальныйсса бувар. Укун активныйну музыкалухун агьну, зий му жамал икӀайба. Вайми цалгъа-цалгъа пишардай. Укун маша пашша бикӀсса чӀумал бишун мандолинарду циняв уссур варал балай учингулсса. Ва нину къуртал дуллалиссару хӀакьинусса лакрал передача. Ларгмур ва хӀакьинумур передача хӀасул дурссар краевед, публицист Сулайман МяхӀяммадовлул итабавкьусса дяъбилул уьрчӀуртӀисса луттирал гьанулий. Жу кӀицӀ къабувсса, агьамсса ва хӀасса чӀявусса цаймигу хаварду чивчуну бур Сулайманнул цалва луттирав. Масалларан, гьарца 90 къатлул зузалтрал ва тарбия хъанахъисса 90 уьрмурдая дирхьун хасса суратругу. Мукунна цукунсса кьайдарду диркӀссарив, ци захӀмат шивуртту, цукунсса диял дакъа шивуртту диркӀссарив 90 къатлуву. ЛичӀи-личӀисса шиннардай хьумургу лашшан буллай. Буккин чинан хӀакьинусса кьини бакъассар валлу. Шивун къадурхусса, чичин хъамадиртусса цами материаллугу дартӀун, Сулайман итабакьин пикрилий ур укунмасса дяъбилул уьрчӀуртӀисса цӀу буккан бувсса луттирду уттигу. ЧӀачинну ванан ва даву бакӀун дуккандансса цӀуллушив ва тӀайла бацӀу. Инаттул уьрмулу буну хавар бакъа бухунна, бякьсса урттул махравун мюрш харал кӀунтӀрукунма. Инаттул уьрмулу буну хавар бакъа бухунна, бякьсса урттул махравун мюрш харал кӀунтӀрукунма. Ина инатий ура, инатий занай ура, бана шалу къуппкуна чарил уцӀнура. Ина инатий ура, инатий занай ура, бана шалу къуппкуна чарил уцӀнура, бана шалу къуппкуна чарил уцӀнура. Ва дунияллий къачинна хьурдай къумасса давлат, гьаттун инаттун гъану тӀула иттав бургарча. Ва дунияллий къачинна хьурдай къумасса давлат, гьаттун инаттун гъану тӀула иттав бургарча. Дула хирамур дулаттун вилаттун гъашибу, цачансса духьуршагу чайдурчара гьачибу. Дула хирамур дулаттун вилаттун гъашибу, цачансса духьурчангу чайдурчара гьачибу, цачансса духьурчангу чайдурчара гьачибу.